ta'ala al-ibadatu hirfatun wa hanutuha al-khalwatu wa alatuha al-maja'atu. Artinya ibadah itu adalah usaha. Nah, jadi ibadah itu bagaikan orang berusaha berarti. Memang Rasulullah SAW itu mengatakan, ujar Nabi, ada 3 macam gawian yang paling bagus kita nih. Yang pertama berdagang, bagus. Yang kedua bertanaman, berhuma, ya Allah. Yang ketiga apa? Yang ketiga? Jadi yang pertama tadi berdagang, yang kedua bertanaman, yang ketiga adalah usaha seseorang dengan tangannya. Yang begawi manukang dobian, catok-catok. Ya Allah, termasuk yang paling bagus 3 macam dah. Menjadi pegawai bang, bagus saja juga. Yang Allah. Menjadi pegawai. Bagus saja juga. Nih sama aja juga. Termasuk. Kadang-kadang bang boy beri pegawai. Jangannya zaman Rasulullah ada pegawai, tak buat itu lo pegawai juga. Jadi ibadah itu adalah usaha, bagaikan usaha. Tokonya adalah tempat yang sunyi. Jadi ibadah itu bagaikan tokonya itu adalah berdiam di tempat yang sunyi. Nah, makanya biasanya kalau orang rumah adalah kamar spesial beribadah. Nah, kan guru kita tuh termasuk juga sidin dah. Ulun pernah namu sidin jam 6 tuh nak ada tamu sidin dah. Guru kita tuh sidin tuh bila sudah sembahyang subuh sidin masuk kamar sidin. Nah sidin tuh bila ada israk kada keluar sidin. Nah ada kamar sidin. Nah jadi kita tuh ada bisi kamar juga. Nah din tuh kesan beribadah. Nah itu ada kucing tak ada kau masuk situ. Kucing kami di dalam tempat ibadah ya kalau. Nah itu. Nah ada kamar. Nah, jadi kita usahakan dalam rumah nanggana, rumah halus tak ada kawai. Ada 1 buah kamar khusus untuk ibadah biar. Nah jadi kucing ada kawa situ masuk. Nah, yang lain ada kawa. Nah seorang lagi sekeluarga khusus kamar ibadah. Nah itu ngarannya tempat nang sunyi biar untuk beribadah. Dan alatnya untuk beribadah itu ialah lapar tadi. Nah, jadi biliknya parut lapar, otomatis beribadah lebih cangkal jadi. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah menghilangkan manisnya dan lezatnya beribadah. Jangan oleh. Berkata Sayyiduna Abu Bakar Siddiq sallallahu alaihi wasallam, "Ma syabi'tu mundu aslamtu la ajida halawata ibadati rabbi wa ma ruwitu mundu aslamtu istiyaqan ila liqa'i rabbi." Artinya aku tidak pernah kenyang semenjak aku masuk Islam untuk mendapatkan manisnya ibadah. Dan jadi untuk mendapatkan manisnya ibadah, biar manisnya ibadah itu termasuk nikmat Allah Ta'ala juga biar. Nah, beribadah nyaman, hati tenang itu nikmat Allah Ta'ala. Bahkan biar kau beribadah pun nikmat Allah Ta'ala juga. Coba biar lihat hati orang yang sudah pang di kita sudah berimbus. Hendak aja sembahyang tak ada kau lagi sembahyang biar. Nah, sudah sakarat biar. Nah itu bakal meh dari ya Allah. Sudah sakarat biar. Maka waktu nang kaya dintu tuh lalu timbul hendak beribadah. Tapi kada kawal lagi. Hendak sembahyang tapi kada kawal lagi. Hendak berzikir tapi kada kawal lagi. Itu tuh sudah itu ngarannya sudah sampai ngarannya kita sudah Allah hilangkan kita untuk kawal beribadah. Nah jadi manisnya ibadah
manisnya ibadah kepada Tuhanku, dan aku tidak pernah puasa daripada haus semenjak aku masuk Islam, karena sangat rindunya aku untuk berjumpa dengan Tuhanku. Jadi kita ini masuk pada bulan Muharram itu. Ulun baca dalam kitab I'anah itu bahwa kita itu disunatkan boy semenjak 1 Muharram sampai 10 Muharram itu sunat kita itu berpuasa sunatnya. Puncaknya adalah Tasu'a dan hari Asyura. Jadi mulai 1 nih, mulai semalam. Nah, ya kalau ada lakopian membaca ayat kursi 360 kali nih, ada ini, tak baca lah pian nih, tak baca, jangan kalau nih, baca mana, ya kalau membaca ayat kursi 360 kali. Itu fadilatnya dalam kitab Fawaidul Mukhtar itu hisnun hasinun min dzalikal am. Satahunan tuh biar kita tuh dijaga oleh Allah dari berbagai macam penyakit. Nah, jadi penyakit itu kan macam-macam loh oleh. Nah, darah tinggi, stroke, ya kalau kolesterol. Nah, kita baca nih entah 360 kali tadi itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sepanjang tahun itu. Puasa dari 1 Muharram sampai 10 Muharram tuh termasuk sunat juga. Dan juga termasuk daripada amaliyah di bulan Muharram itu ialah al-iktihalu wal iktisalu. Itu 10 Muharramnya. Kenapa? Bercalak mata. Nah, hari-hari gak bisa bercalak mata dah. Nah, dah leh. Bercalak mata nah, yang Allah. Bibinian bang yang Allah. Bila lakian ada hijau nak bercalak mata. Nah, wal iktisalu mandi bian. Nah, yang Allah. Mandi bian. Karena di hari Asyura itu luar biasa pian, 10 Muharram itu luar biasa pian. Itu pasnya kalau kada salah hari Ahad kaina. Nih. Nah, Ahad kaina itu hidup 10 daripada Muharram itu. Karena bulan Muharram itu bulan yang baik, dan 10 Muharram itu banyak keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga di bulan Muharram itu 10 Muharram itu berluas-luas lawan keluarga. Kenapa? Benyaman-nyaman pamakan lawan keluarga. Termasuk juga dalam hikayat itu, dalam kisah Nabi Nuh. Ketika sudah berdoa Nabi Nuh untuk ditenggelamkan seluruh bumi ini, matian berataan orang kafir itu. Di doa Nabi Nuh itu, la agwiyannahum ajma'in illa ibadaka salihin. Jadi berdoa Nabi Nuh itu napa sabarataan kafir bian. Bahkan anak Nabi Nuh pun juga kafir bian. Berdakwah semua kada menerima, hanya 40 orang yang berdakwah menerima Nabi Nuh. Berdoa Nabi Nuh minta banjir sabumian nih. Pula kapal kan dalam tafsir itu. Nah, ketika sudah surut banyunya tadi, lalu di dalam kitab itu menyatakan Nabi Nuh ini kehabisan pamakan bian. Kehabisan pamakan. Napa yuk 40 hari bian banjirnya dah. Kayak membayangkan bian. Banjirnya tuh gunung aja tinggalan bian. Amun seorang mungkor aja tinggalan mawah ada yang nih. Nasawat jalan ni kan. Banyu mau ada gelisah yang kalau leh. Apalagi pen gunung aja tinggalan, itu ngarannya banjirnya luar biasa. Habis pamakan. Ini dalil orang nang berulah pamakan tadi. Lalu dalam kitab itu Nabi Nuh ni mengumpulkan 7 jenis biji-bijian. 7 jenis biji-bijian. Nah, lalu itu nang tapak ulang kita rajin. Jenis 7 macam makanan. Nah, ya itu tadi bubur Asyura jesidin tu ya kalau. Karena kan zaman Nabi Nuh tu menwaluh kan ada ya kalau le. 7 macam. Nanti ya bubur rajin. Ini terlalu banyak di zaman juga le. Di zaman juga.
Nah, 7 macam. Bun piannya berapa macam ya? Banyak macamnya leh. Nah itu Bian. Kalau dalam kitab itu kan 7 macam aja. Ini campuran Nabi Nuh tuh. Ada biji-bijian. Kada salah biji-bijian ades. Ya, apa kata biji-bijian ades tuh udah tahu juga itu apa kata? Kacang ades, kismis, kita dicampur kurma, biji-bijian, lalu diudak jadi satu. Nah itu yang dimakan oleh lalu kita ini tapa ulannya lalu bubur Asyura ngarannya. Nah, dicampuri walo, yalah, dibuati gumbili, itu kah? Ada nih, nggak tahu lan bayna. Napa aja bahannya aja. 7 macam. Maulah lah bubur sini. Maulah ya lah. Nah, itu. Nah, dibagi. Nah, itu terjadi pada hari Asyura tadi. Kelebihannya apa aja bubur Asyura itu? Rasulullah pernah mengatakan orang yang mengadakan makanan sejenis itu mengumpulkan biji-bijian itu kalau di zaman Nabi Nuh. Kalau zaman kita mengumpulkan sayur menyayur ya kalau leh. Udah delok kita nih biji-bijian. Kada. Nah, napa jar insya Allah aja pada ringan di rumah tuh kada mau habis. Pada ringan biar kada mau habis. Ada terus biar. Ada terus biar. Kada mau habisan. Kada boleh nih gimana? Asal jangan diolah jadi nasi aja kada mau habis baris di rumah tuh. Nah itu. Sama juga orang yang mengamalkan bercalak mata di hari Asyura itu aja lam yasmit alaihi abada. Nah, lam yarmit alaihi abada. Kada mau sakit mata lagi. Nah, coba biar takakawar mata, coba mencelak mata kan ada di hari Asyura nih. Tabel coba anu kan. Ini sakit mata jadi kaur ya, tapi lain pulang leh. Lam yasmit abada. Ulun ada perguruan lah Ustaz Musa itu dia kata amin tu sidin tu anom masih. Nah, tapi sidin tu mata sidin tu kada tapi melihat lagi. Han guru Musa sidin tu kasihan bang benar. Jadi penyebabnya apa aja sidin tu? Nah, jadi pian jangan kayak itu. Sidin aja katuju baca buku boy. Han kita ni bagus baca buku ni nah. Han beramalan bagus beramalan dah. Han malam subuh sidin tu anom je. Tapi sidin tu beri waktu jadi ketua asrama tu je sidin ini lampunya lampu kuning pian. Nah, di depan lagi lewat ini. Han jadi makanya lampu kuning ni kada baik pian. Kada baik pian. Nah, lampu kuning. Lampu kuning tu orang maano rajin. Maano anak ayam aja lampu kuningnya lah. Panas semuanya. Nah, kitab-kitab bahari itu burungan kuning juga. Nah, coba pian kalau orang kitab nanta dulu lah. Han buku-buku nang dahulu. Wah ini orang tahu dah putih bagus pian. Han taburungan sidin tu kayak itu dikarasani sidin orangnya ketujuh baca kitab ni lah. Sidin tu ini maajar dah tu amin tu pasar jin buhan itu boy ini napa ajar kita nih mampu fotokopiakan gana-gana. Pada orangnya anu kan sawan 40 belum sidin. Jadi kita nih lah bila mata tu pina lain jangan kerasani pian. Bila padas deh. Yang kalau leh jangan kerasani pian. Yang kalau kamu sudah taruh rusak yang ngalih lagi pian. Yang kalau ngalih. Apalagi masalah operasi mata nih kita jangan hanya coba-coba jadi amuntai nih. Sakit luar biasa di amuntai nih. Karena di amuntai ini sistemnya manual masih operasi mata dah. Orang anak katarak tuh nah. Napa yang manual dah. Napa nang kayak pacol kayak bahan tuh aja nah. Setengah dikuyak ya teman itu nih. Padahal kalau di Banjar itu kan orang pakai laser boy. Bersunat dia orang pakai laser boy. Ada
lagi nang indikator tak ada lagi orang ini pakai laser orang. Nah itu canggih. Ada dulu beri kai nih, operasi katarak sidin. Oh my sin sakit, kalau bisa gratis dulu dia amuntai ini pian. Itu dahulu bang, sakit luar biasa. Kenapa yuk? Kalau tahu juga setengah manual loh koknya manggil ini deh. Jadi kita mau masalah mata, nih muka operasi itu di Banjar pian. Di Banjar itu bagus pian. Mau ada duitnya ya kalau, mau ada duitnya tuh ada. Nah tadi. Semenjak aku masuk Islam, karena sangat rindu aku untuk berjumpa dengan Tuhanku. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah memudahkan jatuh kepada yang haram dan syubhat. Nah, itu rupanya banyak makan nih. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah menyibukkan, sibuk dan mengganggu hati dan badan dalam memperolehnya. Kenapa nama Allah kita jadi sibuk tuh menyiapakannya? Nah ya Allah deh, makan tuh malah kada menyiapakan. Imbah tuh pulang memakannya pulang. Imbah tuh pulang melepaskannya. Walaupun melepaskan, yang ada tahu itu deh. Ini jangan jangan akan Allah deh. Nah nggak dilepas. Ada mungkin pian makan seminggu tak ada keluarnya, usus buntu ini tuh jangan ya kalau naudzubillah pian ya deh. Nah, ibu tuh pulang dan menyelamatkan diri daripadanya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aslu kulli da'in al-baradatu. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam artinya asal segala penyakit itu adalah disebabkan oleh penuhnya parut. Penyakit parut jarang beri penyakit besar. Kalau pian penyakit besar, itu bila terlalu kanyang parut tadi. Penyakit besar ujar orang. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah menyebabkan bertambahnya sakit di waktu sakaratul maut. Ini bujur pian. Sakit luar biasa. Ulun ada paguruan begisahlah Ki Haji Abdul Malik Rahman. Karena orang itu jadi sidin, ketika inya hidup, apa nang menjadi kebiasaannya, dan itulah juga nak akan menjadi kebiasaan ketika hendak mati. Kalau orang tuh hari-hari mikirkan duit, kena hendak mati itu duit itu pikirannya. Karena sudah kepikiran entah. Ada juga misalnya orang tuh, misalnya hari-hari mikirkan apa? Zikir la ilaha illallah, alhamdulillah, karena ketika ini hendak meninggal, jika itu harus nanya ingat. Itu. Ada pernah terjadi ujar sidin. Ada di sini aku mendatangi orang yang terdatangi kan, jer guru jer kawak aja mantakin akan sakratul maut keluarga. Hongak sidinnya kalau sakit luar biasa pian sakratul maut ini. Bahkan Rasulullah itu pernah bersabda dan berdoa kepada Allah, ya Allah ringankanlah ulun di waktu sakratul maut. Itu sakitnya luar biasa. Ini kayak apa yuk dicabut mau berubut pianan. Napa aja dalam kitab napa nang dikarang dan Maulid itu, bahwasanya ketika manusia itu dicabut rohnya itu bagaikan ditusuk lebih daripada 1000 mata pedang pian tak cocok nang napa nang panah kita tuh sambilu aja bilang manjerit pian. Ketika roh itu dicabut pian, perasaan tuh asap beribu-ribu nang nyucuki awak seorang nih. Sakit dan luar biasa. Didatangi oleh sidin tuh jarang. Urangi sakaratul maut.
Lalu jeung sidin nah ini kisah nyata nih, oh kada nyambat pang orangnya nih lah. Nah, sini lalu ucap ai ya sidin. Nah sakarat nih ai tahu lah pian ai. Ini kan orang sakarat tuh kan menghabiskan rezeki loh oleh. Nah, bila orang tuh ada rezekinya pian kan meninggal dah ya Allah leh. Ya kalau makanya orang aja habis dia rezekinya deh. Meninggal dah ya Allah leh. Ongak sidin. Jadi jadi guru deh. Ai iya. Ai iya. Suruh pian dengar kisahnya gini. Udah suara belum lah. Yang suara dengar karena tandua kisahnya ini. Ai iya. Jadi bingung sakaluargaan nih. Jadi ujar pak guruan nih jangan di sidin. Anu patuanai. La ilaha illallah. Kita kenakan karena orang ketika hendak meninggal dunia itu pian haruhatnya itu luar biasa pian. Gelisahnya tuh. Bukan hanya gelisah boy, hausnya minta ampun pian. Orang yang sakaratul maut tadi. Bahkan diibaratkan oleh ulama, jikalau orang yang hendak meninggal tadi diminumi banyu salautan, malih kayak apa banyu salautan? Sacangkir itu nalakan. Ini ibarat aja bang, saking hausnya. Banyu salautan itu disuruh diminum makan orang yang sakarat tadi. Iya habis banyu itu. Kehausannya luar biasa. Haru-haranya luar biasa. Di sini la ilaha illallah. Tak ada kau melingi. Ai. Kenapa yang di ai? Kamu kadang-kadang belum lah. Ai. Karena kan orang itu akan meninggal sebagaimana kebiasaan orang itu sehari-hari. Jadi guru tadi, kenapa ai ini betakon balon anak bukan tahu di ai. Tenang pian, matuh ai tenang. La ilaha illallah. Ai harus tebang deh. Ai di sini. Betul ranai, kena pulang sama manit dua. Ai ya. Lintah. Kumpulakan anak lawan cucu. Ini sidin kisah. Kumpulakan anak cucu. Tahu pian dia ai. Tahu pian dia ai. Kumpulakan anak cucu. Jadi ujar sidin nih. Jadi paguran nih orang nih di sini nak menghabiskan rezekinya. Dikira nih ada sesuatu nang belum takabulakan. Ya kalau ini adalah kalau orang nih bila hendak meninggal pian lalu pindah nak bawages pulang. Ya kalau leh orang tuh sakarat je, napa karena kanker je. Tiba-tiba lepas nak sakarat tuh pindah bawages, pindah bagancang pulang makan. Ya sedikit lagi lah. Nah jadi menghabiskan rezekinya tadi dinta ditakoni tadi. Jadi jadi paguruan kira si dini napa jadi ai itu. Tahu lah pian di ai itu tahu mana nih? Tahu di ai. Nah sekalinya ajar lalu nang cucu bucep. Kalau jar ini taburungan jer nang sidin ini je waktu sehat nih bian ini betul lah dulu kan ada badakan orangnya katuju minum ali-ali kalau bian di ali-ali itu sekalinya jangan cucu tadi nah itu rupanya katuju meminum itu rupanya gue Ali-ali tukarakan dulu gitu tadi kenapa menghabiskan rezeki orang tadi tak ada mau baranai sidin ai sidin ai kujar nanggu jer paguruan tadi pian betanang baca la ilaha illallah ada mau meiring sidin gelisah ai sidin
Jadi jenang cucu taburungan ini katuju minum ali-ali. Tahu nang cucu nih. Kalau pantar berani kan. Kalau ngajak no ali-ali kan. Pasti oleh. Ada minum ali-ali oleh. Sakanya diminumi jelas. Minumi ali-ali kasan apa aja? Kadang dulu lagi ulun ali-ali ini banyak kasanya. Yalah, kasa jeruk ada, kasa sirsak punya ali-ali lah pokoknya. Sorongi, kadang kamu may isap lagi sini nih. Ini dipalitakan aja lagi. Ya kalau, ini nah, culit kakalingking nih. Nah, kalingking nih. Ada kasih nih, kayo mano kakanak ada jen. Ya kalau deh. Sakanya mbah makasan di sini. Ranai si din. Ranai si din. Ranai. Nah imbah ranai ini lalu si din ini je paguruan ini nyaman mantal kena kan ranai orang tuh. Nah paling je 10 menit imbahnya. Sama jeneng ini si din. Nah itu tuh biar. Nah jadi muncul biar. Apa yang menjadi kebiasaan itulah yang akan membawa kita kepada kematian. Kalau pian hendak mati kau mengucap kalimat la ilaha illallah waktu sihat banyak yang bacain itu. Ini bahaya hayal. Aku mudah-mudahan mati kau baca la ilaha illallah waktu sihat harus membaca. Jauh hancur lonjerang kau pian. Nah itu tuh. Hancur jarang. Ya, hancur lonjerang kau. Nah, dintu yamutu alaman ahya alaihi. Orang itu akan meninggal atas kebiasaan nainya sering baca. Kalau orang itu berharap anak meninggal dalam keadaan sujud, banyak sembahyang. Kalau orang itu hendak meninggal dalam keadaan baca salawat dan Rasulullah, ketika inya hidup, ketika inya sehat, perbanyak salawat dan Rasulullah. Itu janji dari Allah Ta'ala. Setiap apa yang kita amalkan, yang kita menjadi sudah amalan dan itu sudah orang tahu deh. Sini itu jangan tuai dibaca rancak man baca itu. Karena ketika inya hendak meninggal, itulah yang akan selalu inya baca. Jadi betul. Kalau kita menghendaki, mudahan kita dijaga kalau mengucap la ilaha illallah, maka kalimat itulah yang perlu kita banyak boleh membaca. Ya Allah. Imbas sembahyang, apalagi imbas sembahyang subuh tuh bagus 100 kali biar zikir la ilaha illallah dah. Ya kalau itu jangan tertinggal itu. Nah zikir la ilaha illallah 100 kali. Amalan, jangan imbas sembahyang sur bangun, sur berdiri. Ya kalau deh, ya kalau. Apa aja Nabi SAW, ini Nabi mengatakanlah man lam yakun lahu wirdun fahuwa kirdun biar. Nah jadi kita tuh imbas sembahyang itu jangan imbas sembahyang langsung berdiri. Orang nang kada ada bawirid imbas sembahyang. Jadi minimal lah kita imbas sembahyang tuh nah. Napa minimal imbas sembahyang tuh? Allahumma antas salam, aminkas salam. Nah itu Al-Fatihah, ayat kursi, zikir 30-33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, doa itu minimal kan? Entah tak? Itu minimal. Umat paling 5 menit kan? Yalah. Banyak lagi waktu lagi. Nah, itu minimal kan? Antas salam. Nah, habis itu kenapa? Baca Al-Fatihah, ayat kursi, zikir, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah Akbar 33, baca doa itu minimal kan. Itu minimal. Mana lebih bang? Bagus lagi. Nah, orang dan Nabi nang kada ada bisi wirid imbas sembahyang dan Nabi bahwa kirdun dipadahkan Nabi kayak warek. Ya, pun Nabi beran warek. Nabi madakan warek lah, tak ada ulun gede ya Allah. Kenapa yuk jadi padahan warek loncat ya lah. Sembahyang. Kisah sibuk biar aku tuh banyak kesibukan. Banyak pian
mengenai kesibukan ibadah dan orang sibuk pian. Ya kalau tapi urusan beribadah pian mukawasa dia akan waktu. Ya kalau deh. Jangan sampai tinggal noin itu. Jadi biasa akan pian ibadah sembahyang. Tadi sakarat maut tadi. Ya kalau kisah orang tadi napa bekiau ai tadi. Ya kalau sengaja hendak minum ai. Itu biarlah. Jangan diamalkan kalau minum minto lah. Kalau kok ai gimana? Nah, ya Rasulullah. Ayo orang cari kai. Itu anak kai pulang berarti makin anak kai ya ada deh. Kita orang anak kawin cari kai ini enggak. Ya Allah ya Rasulullah. Diriwayatkan inna syiddatas sakaratil maut ala qadri lazzatid dunya. Artinya bahwasanya bersangatan sakitnya mati adalah menurut kadar lezatnya dunia. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah mengurangi pahala di akhirat. Malih. Kenapa yuk? Karena semakin banyak kita makan, semakin banyak dihisap oleh kita nih. Jadi kayak itu rupanya. Rupanya kita ini napa yang dimakan tuh dicatat oleh malaikat. Subuh nih makan nasi goreng, tuh ada catatannya pian. Tang hari makan gagadu. Seorang tak ada sahut lo catat leh. Ada na tuh catat. Kayak nak kamarian apa pulang. Mam bakso pulang. Kena malam sate pulang. Terus sate hati masni ya leh. Mana leh? Ada pian catatannya. Cuma makan di luar ya. Pada kaduitan biar makan di luar itu terus. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha." Artinya, kamu telah menghilangkan segala kebaikanmu atau kesenanganmu pada kehidupan kamu di dunia dan kamu bersenang-senang dengannya. Nah, jadi kita itu kehidupan dunia tadi diulahnya bersenang-senang dan menghilangkan akan kebaikan kita tadi. Bahwasanya banyak makan dan minum adalah tertahan dikarenakan menghadapi hisab pada hari kiamat. Ya tadi dinta. Semakin apa yang kita makan, semakin banyak juga hisab kita pada hari kiamat. Dan menghadapi celaan dalam meninggalkan adab pada mengambil yang berlebih-lebihan dan mendahulukan daripada syahwat tadi. Karena dunia itu nang halal adalah hisab. Ya Allah, dan kita ini hidup di dunia nang baik pun hisab. Nah, nang baik tuh kita. Kenapa nang baik? Banyak kali nang baik tuh. Harta, tahta, ya Allah, macam-macam semua itu menjadi hisab. Namun kepikiran kayak ini sakulir bangnya terlalu sugih. Oh ada apa-apa biar sugih itu baik lagi biar. Nah dinto ya kalau boleh. Mau cuma dinto juga jangan nang kata kawas sugih itu banyak di hisabnya. Oh bagus juga sugih itu. Nah tapi sugih yang dermawan ya Allah. Jangan nang pemalar. Ada di wadah kami itu nang sugih di pemalar. Bepintaan gesan ba'aroh di masjid. Bepintaan. Lalu betakon je. Berapa jar orang beri je.
Jadi saya kong ada nang 100 ribu, ada nang 50, ada nang 30, ada nang 20, ada nang 10. Minta ko 5,000. Entah kok pian nih. Jadi pian nang mana aja? Muntah kok cina 5.000 berang. Pemalar ngarannya. Jadi tahu jam. Kudu sama beda takon behimat jadi tuh. Dikira apa banyaknya? Dikinya hana pembanyaknya sekalinya. Sekali mau ukur nampak ikitnya rupanya. As-sakhiyu habibullah walau kana fasikan. Orang nang pemurah itu adalah kekasihnya Allah walaupun orangnya teguyen kada karon tampo. Itu kelebihannya pulang. Jadi mun mina banyak berduit kaburungan sugih, ibadahnya jarang. Orang nang sugih ini pian lah sibuknya luar biasa. Yalah. Orang sugih itu takuni habian guring nggak tapi kawa. Takuni pian. Nang sugih nang buju-buju sugih. Mun kawa guring jenak tuh kan sugih belum. Pian nang buju-buju sugih itu nang diisi kunci toko salamari, kunci toko salamari ya Allah. Ngintu pian kada tapi kawa guring. Nggak tapi kawa guring. Orang nang sugih itu ibadahnya bukan di sajadah boy. Kan kayak itu. Ibadahnya orang nang sugih itu lain nang bertasbih tak ada sawat ya kalau deh. Baca Quran 10 juz tak ada sawat pian. Ibadahnya orang nang sugih ya nang. Nijar napa hendak majelis ni hendak hambal kan 10 hoteng. Itu ibadah orang sugih. Nah lah. Nijar napa hendak nang kipas angin kaja 10 buah. Nah, itu ibadah orang sugih. Itu ibadahnya. Amun inya nang masalah nang beramal kada sawat pian sibuk. Ibadahnya orang pejabat pulang, orang pejabat lah. Orang pejabat tu kada sawat juga berzikir. Kada sawat juga baca dan kayak kita ni kada sawat juga. Ibadahnya orang pejabat tu. Nah, pulpennya pian. Nah, itu boy berharga. Napa? Ni jalan Jumba ni pina ada bang belubak nih. Tiken. Baik jalan. Anu jalan. Kawa kapur pusal langgar hancur. Kawa tingkat 2 langgar. Sorong orang tiket jadi langgar. Nah, itu ibadahnya orang pajak. Amun ibadah kita. Nah, kita ibadah kita. Ya, kayak ini juga sama aja juga. Jadi jangan saling menjilik-jilikkan dan jangan saling menghinakan. Karena orang itu ibadahnya atas derajat dan kemampuannya masing-masing. Kalau kita ibadahnya kau baca Quran, maka itulah ibadah kita. Kalau ibadah kita kau sembahyang dengan berjamaah, itulah ibadah kita. Kalau ibadah kita kau menjadi orang yang hadir di majelis ilmu, itulah ibadah kita. Kalau kita banyak kesibukan karena kita sugih, kalau kita banyak kesibukan karena kita menjadi orang pejabat, maka ada ibadah yang lain yang akan mengganti semisal dengan ibadah kita. Bila orang sugih dermawan inya, kalau orang pejabat tanda tangannya akan menjadi ibadahnya kalau itu rupanya. Makanya dulu ulun suah berceramah kuliah subuh. Di ulun dia mau kawas sembahyang tarawih 20 rakaat di ulun. Bagus jualan sembahyang tarawih 20 rakaat. Anu menyahot ulun juga gurui sibuk je jadi satpam je. Tak ada sawat oleh. Jadi satpam, udah bisa sawat. Bahkan ada nelpon nang jaga shift siang malam. Kan sawat ibadah.
Kayak apa ibadahnya? Mungkin ibadahnya berniat menafkahi anak bini, jadi ibadah juga ya Allah. Nah, kayak itu derajatnya. Karena dunia itu nang halal adalah hisab. Nah, jadi nang halal aja. Nah, makanya Syekh Saman Al-Madani itu kan, nah, kenapa jadi beliau meninggalkan daripada lezatnya nang dunia, walaupun nang halal sekalipun kayak itu. Syekh Saman tuh biar diunjuki bentar aja dalam manakib itu ya gelisah. Amun pian dijuluki bentar gelisah kah guring kah? Guring seorang nih tak ada gelisah. Sesaman pian diunjuki bentar di kuitannya gelisah hati sesaman nih. Napa yuk ujar sidin dengan bentar tadi maulah aku kada kawal lagi tabangun tengah malam hadapi ibadah. Dinto sidin ma ibarat tadi dinto mun seorang diunjuki bentar tambahin lagi bentarnya ya Allah leh tambah lagi goreng ya kalau sedangkan yang haram adalah iqab ataupun siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi yang haram itu menjadi siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita nang halal aja dihisap oleh Allah, apalagi nang haram itu akan menjadi siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kita nih baapi yang apa makanan, apa aja kita gawian, apapun di kita itu leh. Karena nang baik aja jadi hisap, sedangkan nang haram itu akan menjadi siksanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, 3:30 ya Allah. Nah, ini ya wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi